Hello, Pipi. Hello, Pipi ni Mama. Hello, Pipi. Good morning, Pipi. Uy, ayaw, sulok yung mata. Lawaan na to, sulok yung mata. Unsa man na nga obra man? Ay, gitusok ni mo yung mata. Hehehe. Oh, pop. Ew, lami na mo tudlo. Iday na mong tudlo. Good morning for today's video. Inday Christiana's vlog. De. Bagong ligo pa. Ang nagpaligo, wala ligo. Christiana. Gitulog na, di na maki-istorya. Hoy, yay. Payay. Ha, tulog na ka, maduya na. Maduya na ta. Ay, hello. Nagisapot na kay gitulog. Katulgo na kay bagong ligo man. Ayahay ng pamati. Kinakaligo naman. Gang. Gano, gikisa ni sa Angel no. Dako imong birthmark ba? Malit, matulog na.